lau Susuga i le Taitai o le Sauniga, lau Afioga i Le Ao Mamalu o le Malo ma lau Masiofo, a outou Afioga Sui o le Fono o le Sui Tofia, lau Afioga i le Fofoga Fetalai, Sui Fofoga Fetalai ma sui usufono mamalu uma o le Palemene o Samoa. A oulua Afioga Sui Palemia, Minisita o le Kapeneta ma Minisita Lagolago. Lau Afioga i le Faamasino Sili ma le Ofisa o Faamasinoga. Mamalu tauee aua paia faale-Talalelei ua tatou mafuta i lenei aso. Faauluuluga o Ekalesia Kerisiano uma i Samoa. Mamalu faale-atunuu aua le paia o Tapaau ma Aiga, Faleupolu o Tofiga. Paia lava lea aua Sua ma le Vaifanua, Aiga ma Tama, Tama ma Aiga, le usoga a Tumua ma Pule, Ituau ma Alataua, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti. Tainane le tapuaiga a o tatou uso Tutuila ma Manua. Ua le tunoa le faiva o Samea, a ua falalatau foi le matagi i le niutea. Peitai ua faiva ese lupepe i lenei taeao, ona o le fagafua o le Nofoa o se tasi o sui usufono o le Palemene, le Afioga ia Anapu Seve Te'i Fuimaono, o le itumalo o Safata 1. Tulouna ia le aiga Sa Tunumafono ma ona tu tafaitoa. A o se tasi o pou na filifilia e le Kapeneta i lenei Nofoaiga, peitai ua fai i ai le iuga a le Faamasinoga. E manatu o le mafuaaga lena o lenei taeao, lau Afioga i Le Ao Mamalu o le Malo. O lea e ia te au le ava tele ma le faaaloalo ou te tuuina atu ai lau fautuaga e tusa ai ma le Mataupu 32 o le Faavae (b) o le Malo Tutoatasi o Samoa 1960, mo le tofiaina o se Afioga i sui usufono o le Palemene e avea ma Minisita o le Kapeneta. I le autasia ai le finagalo autasi o le Kapeneta ma tofiga ia te au nei o le Palemia o le Taitai o le Malo, ua tofia ai le Tofa i le Igoamatua ia Ale Pena Ale e avea ma Minisita o le Kapeneta. Faapea foi ona faailoa atu lau Afioga matafaioi faa-Minisita o le a tauaveina e le Tofa ia Ale Vena Ale, ina ia tusa ai ma le Vaega 7(1)(a) o le Tulafono o le Faatulagaina o Tofi Faa-Minisita ma Matagaluega 2003. O le a ia tauaveina ai matafaioi o le Minisita o Siosiomaga ma Punaoa Faalenatura, atoa ai ma eleele ma suavai faasaoina, vaomatua ma le vaaitau. O le faaaliga lea ma le faaaloalo tele i lau Afioga i Le Ao Mamalu o le Malo. Ina ia tusa ai ma le Mataupu 32(2)(b) ma le Mataupu 34 o le Faavae o le Malo Tutoatasi o Samoa, ou te tapa ai ma le faaaloalo lau Afioga i le Minisita o Siosiomaga ma Punaoa Faalenatura, Eleele ma Suavai Faasaoina, Vaomatua ma le Vaaitau, lau Tofa i le Igoamatua Ale Vena Ale, ina ia e afio mai i luga nei mo le faatinoina o lau tautoga i luma o Lana Afioga i Le Ao Mamalu o le Malo. Lau Afioga i Le Ao Mamalu o le Malo. Lau Afioga Ale Vena Ale, lau Afioga i le Minisita ua filifilia, se i tuu ane lou aao taumatau i le Tusi Paia ma saunoa mai lau tautoga. O a'u o Ale Vena Ale, ua filifilia ma talia e avea ma Minisita ma Sui Usufono o le Kapeneta, ou te tauto i le Atua e ona le malosi lava, e faapea o le a ou tuuina atu ma le atoatoa i le mea e aupito sili i lau faamasinoga i taimi uma e faapea ona manaomia ai o au faaiuga ma fautuaga i le Ao o le Malo mo le pulea lelei o mataupu a le Malo Tutoatasi o Samoa, o le a ou faaalia i se ala tautino po o le faaalatua o ia mataupu e pei ona o le a felafolafoai ai le Kapeneta ma Komiti e faapea le Fono Faatonu, ma sa tuuina mai ia te au le tausiga faailoilo. Peitai i mea uma o le a avea ai a'u ma se Minisita moni ma le faamaoni. Ia fesoasoani mai le Atua ia te a'u. Saini ane lou aao faamolemole. Lau Afioga i le Minisita Ale Vena Ale, ia faamanuia atu le Atua i lou tofiga, ia faia ma le tonu ma le sao ma le alofa i le atunuu. Ia i ai le Agaga Paia i lau faatofalaiga, ia manuia lou tulai mai. Faafetai lau Afioga ma le Taitai o le Malo faapea lenei sauniga mamalu. Soifua manuia. Paia o le sauniga se aumai se patipati tele, maea le faatautoina o le Afioga i le Minisita Siosiomaga ma Punaoa Faanatura. I le ava tele e tatau ai, ou te tapa ai lau Afioga i le Taitai o le Malo mo lau saunoaga. O Iesu lava o le ala, upu moni ma le ola. E le sao lava se tasi i le lagi pe a le ui mai ia te ia. O malama i ulugalu ae ufitia i peau le malu o le tapuitea aua le ataata o lenei taeao fou i le alofa tulituliloa o le Atua mo Samoa. Aua le malelega momoli saunoa i ai le susuga i le Toeaina o le Taitai o le Sauniga. A o faalepa foi le foe ma matamata nonofo le tapuaiga a Samoa i ona tulaga faalupe aua le afio o lau Afioga i Le Ao Mamalu o le Malo ma lau Masiofo, tainane le paia Sui o le Fono a Sui Tofia ma ona tulaga faalupea. Le mamalu o Samoa na potopoto aua ou paia faale-Talalelei, ou mamalu faale-atunuu, o paia o sa ma faiga e malu ai Samoa i ona tulaga masani. Ae o le a avea ia lou leo e fai ma fofoga taumolimoli o le afio atu o le Afioga i le Fofoga Fetalai, le Sui Fofoga Fetalai, tainane sui usufono uma o le Palemene o Samoa. Afio atu Afioga i Sui Palemia, tainane Minisita o le Kapeneta ma Minisita Lagolago o le Faigamalo Filifilia a Samoa. O lea ua tatou tepa i ula, tagai ula ma ua futifuti a manuula le tatou taeao ma le aso. Aua o le faamoemoe na lupe ma loma na faalagi e tatou te aofaga potopoto i lenei taeao manuia, tatou te sui le ula le faasolo manogi ma le tuiveve e ala i le tatou fono tatalo masani. Momoli atu ai le agaga faafetai tele i le paia ma le mamalu maualuga o Samoa ua potopoto aua lo outou afifio mai, maliu mai ma tala mai aao. Faaleoina foi le agaga faafetai itutino o le Faigamalo, lau Afioga i le Faamasino Sili ma le Ofisa o Faamasinoga. O le tatou Tafatolu Fefaatauagai ia tatou te sua le aulapa uta ma le aulapa tai mo tatou talanoa aua se manuia o Samoa nei ma a taeao. Peitai o lea ua tatou vaai i ataata o le mou atu o lenei tausaga, ma ua tatou vaai ai i le alofa faaauau tunoa moni o le Atua mo Samoa. O lenei faatoa 13 vaiaso talu ona tulai le Faigamalo Filifilia, le faaitiitia ai le agaga faafetai i le Atua i Lana pule faasoifua ma Lana pule alofa o lo o tatou savavali ai pea i le ogatotonu o le ala o le filemu ma le saogalemu e ala i le taitaiga a Lona mana lilo. Momoli atu le agaga faafetai tele i lau tapuaiga Samoa o lo o outou tui mai le mulipapaga ma outou tapuaia faiva o le tatou Malo. E le faigofie le tatou savaliga o lo o tatou feagai pea ma luitau ma faafitauli i aso uma. O faafitauli tatou te matauina ai o lo o luitauina ai lo tatou faatuatua ola i le Atua. Tatou te talitonu ai, o Lana amo e mama ia. A ua tatou agai nei i le faaiuga o lenei tausaga ma tatou tomanatu ai i le faamanatuina o le afio mai o le pepe fou o le taulaga na osi ma le taulaga na faatulaga e le Atua mo tagata ola uma o lenei lalolagi. O lana taulaga e tau i le tuugamau ma toe tuifo, faamanatu ai o lo o i ai le faamoemoe ola e pei ona saunoa i ai le Taitai o le Sauniga i lenei taeao. Paia e ma le mamalu o Samoa i ona tulaga faalupea, e pei lava o matou upu i le uluai faatautoina o lenei Nofoaiga. E le mafai, le mafai e le Malo ona toe tauave ona tiute na o ia. E manaomia le lalago faatasi, paia o le Ekalesia i ona tulaga faalupea ma lana upu folafola. E manaomia foi le lalago faatasi o le pule mamalu a alii ma faipule, ona le pine loa lea ona taunuu Samoa i le manuia o lo o tatou tatalo ma tapuai ai. A o lenei taeao e faapitoaugafa sa matou tala, lau susuga i le Toeaina o le Taitai o le Sauniga, ua faamalo le uta, faamalo le tofa, faamalo le timai faaleagaga. Ua uluulu matafolau tauina matou tiu ma tiu faamatalaoa, ia aoga mo matou tagata ma le valaauina mo Samoa. Faataumuaava le tatou sa i lenei taeao ona o le tatou talitonuga o Samoa e faavae i ai le Atua. Tatou omai faatasi ai e velo le uluai asomuo o le malama ma o tatou faafetai i le Atua i Lona alofa tunoa, palepale ai le faaiuga o lenei tausaga i faiva ma tiute ma galuega, ma tatou tapena atu i le amataga o se tausaga fou manuia aua se lumanai manuia o Samoa nei ma a taeao. Matou faamanuia atu lau Afioga i Le Ao Mamalu o le Malo ma lau Masiofo, maua pea ma emo uila lalelei aua lo oulua soifua auauna aua le atunuu. Lau Afioga i le Tuiatua Tupua Tamasese ma ou foi faiva alofilima, alofagia e le Atua lou lagisoifua. Manuia le Palemene o Samoa, lau Afioga i le Fofoga Fetalai, Sui Fofoga Fetalai ma sui usufono uma o le Palemene. Afioga i Sui Palemia, Minisita, Minisita Lagolago o le Kapeneta, lau Afioga i le Faamasino Sili ma le Ofisa o le Faamasinoga, ia o tatou faiva alofilima aua le tautuaina o Samoa. Ia mana le upu ma le talalelei a le Atua, ia le faaitiitia le suauu manogi i le fagu ma le falaoa i le kate, aua la outou fatuaiga tausi, ina ia savavali pea le atunuu ala upu moni ma le ola. Ia manuia le tapuai mai a Samoa, Samoa nei ma atunuu mamao. Tatou tatalo i le Atua ia tatou aulia se Kerisimasi fiafia ma se tausaga fou manuia i le alofa ma le agalelei o le Atua. Ou te valaau atu ai ma le faaaloalo tele, tatou faatasi i se taumafaga ua tapenega e le Afioga i le Fofoga Fetalai ma le Sui Fofoga Fetalai e faauma ai lenei taeao. Soifua ma ia manuia.